Hola amigos, ¿cómo están todos? Esto es de House Moto, un feliz año para todos nuestros amigos, seguidores, a todos, que este año éxito para todos, éxito, éxito, nada más que eso. Bueno, aquí estamos con una CB190. Bueno, ya hemos tenido videos sobre esta moto. Bueno, llegó esta motito ahora eh, para reparar y bueno, está en proceso de cama operacional para detectar fallas, ¿verdad? Y bueno, la vamos a hacer andar para que la monitoreen ustedes. Así que tiene un ruido súper bonito motor. Tiene tecleteo válvula y rodamiento al parecer de cigüeñal y de leo a lo mejor puede ser. Así que ahí vamos, una vez abierto el motor se va a saber la verdad, para que está sonando la cadena de distribución también parece que se escucha algo. Así que bueno, ahí para que la monitoreen ustedes. Esta moto lo vamos a arreglar entero el motor, vamos a dejar impecable, si es posible, lo posible, todo. Si hay un rodamiento malo lo vamos a cambiar de inmediato. Bueno, la lavadora de la antigua, ¿ya? Ya se les da a perder el rodamiento. Bueno, estamos en contacto. Este es de House Moto, mira el kilometraje que tiene, bonito el kilometraje. 19.000 kilómetros, no ha dado nada, esta moto mala mantención no más que mejor que todo. Bueno amigos, esto es de House Moto, estamos en contacto. Un saludo a todos nuevamente, a todos los seguidores internacionales, gracias por sus comentarios, por su buena onda, por sus buenas vibras, a todos los amigos internacionales, nacionales, de regiones, de Santiago, ¿cierto? Bueno, también de Ecuador, que nos tuvieron, Paraguay, El Salvador, a todos amigos de Centroamérica también, gracias por su buena onda. Hemos tratado de contestar el máximo de las consultas y bueno, tarde o temprano se contestan, a veces se nos pasan a veces, pero bueno, no es que no queramos contestar, pero a veces se nos pasan, así que insistan y bueno, responderemos las consultas. Esto es de House Moto, estamos en contacto. Chau, chau.